TV Ubwansu Bw'Omugusi. Murilia Undizi TV nkwadimene ase entunda ende ime yomoroberio bwensakia imambia bono umagani twaganyete oberewikirana ase studio imambia bono kerobeti bene gusanga na intwe nabo igotomanyia amange enchira omuntu rabwo gwekonya kurwa nabo gwetoria kurwa ase naro yamaliogo yogo chindia ukiranira ase studio sangani ntotera senchiro mtandao ito Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News na bweterasa mtandao ito www.ndizitv.net. Wakirebuya. Wakirebuya chama. Karibu sana ime Ndizi TV mambia bono. Asante sana. Aha, asifaide mwelia Ndizi TV otumanyia amalie tago ainingo na ndinga yeiga okurwa. Asa amalie tangoro kubeni mayanda. Nge gotoka wasinya cheki. Asa koroku Mwachengo village. Yes. Right, ere buja tumanyango sekera litu konkie kyoko bagokora. Asekera litu kongo korande biashara. Biashara hao nko printing the t-shirts. Mo so ega singo koramona ne ya humanitarian. Ngo tadlatora abantu bali batari kwenyara tuba babo bosemya eitawe biashara. Ngakiba bakomenya. Ya, ibintu munebyo. Alright, ere buja kigimanga no endrete kurwa ogosira nabo igokoba gokurwa ogokonya ase abantu. Ase imambia bone gotura tukwanira anene mono igoro ye naro wose addiction gochia ase amaliogo yogotindi. Tumanyi yango litanga ni ninkieke. Ngaye wikiro muntu atebanga ni naro. Ntoroje nga kera marua nalikiringa nga muntu abega kunywa tabaga gwetania ekerengo sasa moneka drink responsibly. Ngaye yikiro muntu manyanga na tolinaro. Enaro ekere wikirenga kinga lazima utumeke. Kosekera kwa bukira bono bwa bukira mambi ne kwa tumeke te maragoba oyunga ngakingo karandu sia lock. Igo manyanga igente kiya soiro omoe amanyinga oime na igiganeti oke umobero. So ekera yekere igo manga kwanalire ekenyuwa gose drugs ekyo gutumika. Yes. Muntu boli nabega utumika amalio gatabuga tinaro. Yogo tindi tatwali naro. Okay, inko bwatiere nga esababu yogo tumekera nelie. For example mbarako nyora. Ako aenda umira n'abasani. Maybe gose ne patikete barenge. Onyora bagosiba gose ne sigara. Nero tebanga tiganda akoraki. Tiganda asiba. So ugo chaka kolina kugo chaka wacha kwa babono entokroka ana addict kwa nara ya naro mobero. Yes. Yeah. All right, ase ensemo yende ntubwate abantu bakoba bakora tumika amalio gaya yogochindi andi kwa bakonyoranga chisababu nchiro chikogera abantu babago tumika amarua ya bose amalio kotindi kubwatikana no manyibo nke kogera abantu abange batumika amalio yotindi. Sababu te yonene orate byo mundu ugutumika igoro ya yogotinda gose amalio yogotindi ikegera ogotinda ekubwato bobe bobwete bujambo yobo bogotinda. So asuri ogotumeka nero nyaroje nga nobuya ikegera mbaro konyora gotenga lirie currency bete mbwate confidence of which confidence teyo ogotebiriri lirinsi bete stress yane egopungwa liritari stress ogwapungwa ikegera onya ego sinu mwana oseli we school fees otakere 20,000 kwa bwadire kiri bubere nga kwa kire konyu igoro ya stress kwa ko ando rukiri we kivere njare yotikara 18. So elito kurunga falsehoods kie ebintu byogotindi yani bego kwa obolimo kwa lengelinga
inga stress yo kupunguza lakini no kwenye postpone because now tomorrow yego goja kere double ubwate hangover turaka na jiri 20,000 na bintu binde yes all right ase ense moyende mbaro konyoranga era utemanga tingo so weekend ntarasi begenteke tago so weekend ere kire marogoba ijuma marogoba wikara sibake umuntu yere no begoteba ngotwarire naro kagiro matinga ni matanga abantu abange chi weekend was Friday marogoba tebanga wikachi kwego kiasi oyendo tebe ngotwarire naro umaite job egento geko etakeiro maye before utarakora egento gete itagetumange esababu gokorere egento kiningi so naboko nyoro batebanga every Friday ngogenda ndinsibe maya kwanda nyomba esababu agosiba maya kwanda nyomba ningi ngi atari kurwire gasi enda straight paka moye ngi atari kurwire straight aenda asoebulira aragere asoebulira arare ngi atari kurwira agende gosene butchery agure nyama aende mungno ya moroseri anyu igobono gento ngeyo ngane benefit actually ekine etavia eliyo ngonyoro monta abekirero gweko manyene yaba like a character ama itenga nkogenda ali ngoetera ali ngomirane maybe friends onyoro spend more than maybe a budget 34 igo sababu deyo ya sababu deyo ekero kuba gokorigirira nabo gokoro butukibwao abanta bange myaka kiyo konyoranga bakoba bago soigwa samangana ya yugutumikibwa marua yugutindi myaka kiyo koranga ane mono asaba nto abasa bagukina mono abasae ntobwate gento tokoranga pia influence abasa bakonyara beki school okonyara bona libara ebijana baramo they talk okonyara bakugamba igoro ye ebintu bigutindia kwanyara no mwana tanya kunyu lakini namaite amaruge akurukwe chrome tanya gosiba pi lakini namaite etaskanero so eyito stages those are stages ya addiction eye kurukunga pre contact yani ngwanya gukuna ngwanya gosiba lakini no umanyete ekenyuwe kingero kwama yakwande stage yelinde yo test ono so ebichane ebyo most cases ilio konyara baramo bakugamba igoro yewe ebintu ebyo konyu na liyo konyara bakoimuka banda ba test so the affected stage mono ne yebichane byakuru tata yakuru 14 years to around 30 ochagatima abuno bokonyara bara affected mono all right igo ane montora te benga chiskuru ibaso chiskuru che secondary exactly na liyo konyara bono ba bugatu manyi mono kumanya igoro ye abande mbaro konyara ba test ba batenga aya garo kunywa bwate yango ba yatabwate yango so through that konyara umuntu ochiro ko attempt bono kunywa yes tukuchakira sole asengenjo karto tukusangana inkwabete kugomanyinga inkwabete kwenyora ase umuchando yo anemono ugutware naro yugutumika amaliogo yugutindi tumanyango ensemo yao ngakingani abete kuchaka right now ninde 40 years lakini na vero molevi for over 30 years that means 3/4 yobugi mabuane na yobolebi ebu achagete because magukoronko engalinga so ekarale ko engali tole mwana ebike oko sibibike go batemia konde tramanje so in that process yoko nyarona kwanyole that feeling ukuminyoka utinde lakini ukuminyoka kwa moletera so ikaenda ngora through high school through college bado ngotume kande paka even ekarana nyole to mo musubati so katima there are a lot of challenges kindena konyara for example one of school performance ngoira nerens always suspect as a family because kende yo sigise gozira adenga rango yo ona robugolia magenari ona robugoli chibesa je so there are a lot of things biko bagatima okonyora yani vitali biyaso bugema bwao
no negasi onye kwanyorire at some point no konyore gasi ya sarikire because now tori go attend no negasi osonye go attend tori go kora munega neire yes tuguchaka kwabiro kwanera anene mono nigo kwabete guchakira asukunywa amarwari akwengwa ase enka yes ose maitinga ntu maitanga abantu abange bakinerete ase chinka chiria konyoranga bakwenga amarwa konyoranga ekera amarwa engiwe bintu mbere bicha byatigara yes timaitinga bakubirukanga erabe chikangara bose abintu mbere bicha byaratigara timbo ati umanyi buyego MSK yes that's the name nama chikoreli ete MSK erabe ete libera kinikole yes MSK eli otigara kero mwana arule eskuru nera gocharalia aira ne skuru kwa bakonyoranga babeire bagoso kolende konyoranga ngwetero butaka kolende tumanyi yango ekero kwa betu guchaka kunywa amarwa ya ayakorosi gunka gari naiye igo kwa betu go transit gocha gutumika amarwa ya bona koni gwa chido ko sengo ikire to asoko gutumika ya chido ko sai kwa ragendra to kunywa ali genkauka bono maite liri ali alenga available lirinde nka na ichanga bono na rule nka na chire school obviously ayanga tayo bono bakoidigi asa gutoka igona ona ariko endonye abulire gosena sitoko ndatuwa nchi joint na boko enda kwa ligi ayeduka ali ale ligo lirinse lilora afford so that is how so ete bono because now na arureka na asokire isiko okuligi ali asoko nyanyora bono tumanyango aiga soko tebanga gwachakire gutumika yeduka nekerole skuru ye secondary kwa bego kwamba gose university ose college obusinga ye kwa becha guchakira gutumika yeduka in most cases ekerena so ile college then bona ali no bwate chibesa chiri gutigara maybe pocket money and then korua wekana akurire na chakire bono bugima because ekerena move it to Eldoret ngamanya sakoro kulanga Kisumu ndogo abona ine zone ya Maru Kisumu ndogo kambi nguruwe ne zone ya Maru Maru andons kinyuwa kende gions so ebese ina alekonyora nonenge no ya alekogenda iyo okay aige skuru ye secondary ni ndigeti kumanyanga kiaro kwa bete go komenya kwa betu go survive ane mono korunga irango ya abose enaro ya chagete ko mwana omoke ngaki kwa betu go survive school secondary secondary na so mete day school makuru ko Mochengo secondary school Mochengo secondary school iranga nanga so amaru still na walika igo kerna rule school ngomera nande na maru marago so availability ya maruku na sende ya lenge easier kerende high school yes okay ekero kuri linga kwa biro so ase obonyu bwa marwaya tumanyango ngajeiga kwa bet uratebe nga alenge ase kwa chietense pivo si your lowest moment kubwate kananga no botumiko maru one ega si ya saregete asomero to benya gitari yatoka toko ando chake ko ruali ko tindete and then two I lost my first family pole kegera musubati dare ko pasa fear ebintu biriyogoko ogokora then trust as a family ya erete because now na gotebi all suspect all the time kendi gisize gusira ko rwase family ngombe ya bulire mbuli ya bulire umuntu bago think fast musauri no naro kana tanda so such like things na bia let the effect na say bugama bwane as a period yolevi yeah there are a lot of things lakini bono those are the major will be penetrated yeah ni matinga na mangana arama kongo kigima na mangana oratokinga na maroro kigima kubwate kananga nekero konyoranga mangana nguna ya konyora kulende asifa ido mulele ondiziti wototengerete mambi ya bono tumanyingo ekero kwa bete go kwenyoranga kwa bere go you lose your first family ngakyo mo gwara bete one cover desperate and then kwa kuona rumundu gosibeli kianga ono kwa chakire gosibi kianga obvious to gosibi na didi oro bolebime ole comfort zone yao ngira te yora soko ando o gosonyele nga kianga nje kali chinjafu na ugo jirolera no mutinyu mugima so young affected
and then inka end up bono ko so bole deciding nga stress inko koraki ngo siri eyetare ngo maena until a friend of mine olenge tu asomete nere kuru primary is a very good friend of mine, childhood friend by the way, kuru Dominic Obadia. So nero undigeti akandigi bakase na arenge enkori menale kunyu akante ya ibintu byo koratele bibi kangira sekete tukaikaransa tukaragera kuruwa gajaka kondeta ngora ngaja kwelia laisi njowe komanya tutarikira bungocha tura sense mwenjira kwa tukina kurwa sense meyo kolende ntobwate abanyaruka obere gagwanjumu mura kolende mumuro yo ngusibale ayaye era obere kumwanja denga gwetira sobwanja ni bwane ndo chinga tuchikomenya monere ninchiko baginko munjora naende obagote banga nonyaga kunyita likonyumange ntamanyenge kero muntu agosoa senyomo nari abanta bange kero kwakorera ubutwe bakunyu zaidi bosingocha bale baunchuru batika kunywa singe ncho bwanchani tomanyango naende beka abanyaruka abo byango simambye ba ngobwatiere nga omuntu oyo ogotagete omumuro oyo ogotageta kunyome sababu kya kunyomera nale mepiuta oroje nga oyo ngomoira nabwate besa so abasacha ngo pretend bale abago pretend ata nga wono metinye netano mwako oyo tindi konyo tai ninjentige usora atigake yes and then amaruna bwate omachikae so ekera ikeire bono ororire mepi kose okubwatire omubwatire kabisa ebese rimeti osengo mwale bono jago so characters yae nande mbaro igona tengi sababu ne kubwatinga sababu ke naro na ero ra wanje mwanje ne enjireri mole so onyaga go siba maybe no mung no ene era tategetigo ya maru aga mbe na ere ngora mbaro konyora wago change yes ere buya kigima kolende kwabete banga kwabero kugenda nse kigima naboigo kwabero koranga obugima bwa obwa salekire asikulende okomerana na Dominic oyo totarekera sense ya Dominic maya Dominic okwanera yentongere miyago yago chirede tabinga sendo chitalia yabose Dominic na arakolete mere masori lirinde abukiso mundogo njete nganywa marwa kananyo marunga ole blackout ngaenda se echo getege ya maravara remire go chinse nkawa ngunyu naringa wakesigara ono linaenda ngo sibe sigara siro le kangira ngakiranze so in that process umusana ale tu alenge komo tu ale konyukomo agaja kanyora bono nde gali ingerete na menire echo eli round because I was feeling ene ndagira na nyoli harode akambwate video so akambwate video tangorogeti that time after 3 days ari aita kamboli no nyoli tenga mbindo kiwa kole tenga matebia ose tu nyuta maruto kaira na nyomba akangoroki video in fact ekera na nyeri gereri nka imagine nga ebinte byo spiro mu biro na bire so nkaegosa ngachaka kwerengera linjibwe ko munyana nkike ngokora bintu kibinkuri yes ono kuruwa bunali yani injira nere nyasaba ngete bintu byaye egatuka musanaro yo kurubona Dominic ngochale Eldoret alenge function ye kanisa akanga keresimi akambuli ya nole ngochando ngosti ngakawo kalende ngamanya Dominic yo ngo korale gasi nabasongo igongo ja na still na atindi na nyole chibesa Dominic agacha agaisibi nyuma totara rara njebona ngexpecting ngozo kiale akanta imambi yango ngirole kanisa kai ngakumirende kanisa antanya kogenda ngingo jikokwana tokaende kanisa ngamwe condition ngamutaito kogenda patito segondeneni Rituika iga Dominic aguribaga agate abantu alenge no musani one njua bago. Warade. So nje naje gotenda kanisa naje gukwana asa abantu bali ingali gamura kagenda ngakwane leader yo kangaira ngairana. So by then a program nera ale basoma mikro ku ID live vision yego ko
eko guide ngaki umuntu ara create ki vision ki ya amarora elinde anyore results kira mukonye so nabo nkaransite ndojo yongoseire lakini bado ki point njiro ngenda tukonya go pick katowika nyomba ga nkaransia ganteri ubukimo bondo je tori mburi biya otagoteme program we otagoteme change so that is abuna obukimo bwana bwa chakirite go change bona ekafu igachakira yes. Alright, ere bujia kigima nga gwetera so musani ogo ukabanga gogo chaka go onchurulia kulende nkwaba gonte biritangani ngakinera abete ga okonyora ase engoro ndimatinere ntunde bose ntunde enta oyo bono no mungao okay oli onyorete engoro no yo tu ali kunyonere oyo musani okire missionary Eldoret yo gotagosomi igoro ye amangana ye ya vision creation bona ere achete padai after ebinde byanze bibyangoreka nere byongoro yeah okay ere buya kigima mwanchu murelia on Ndizi TV nigo twandete kusanga nere Mr. Ben Mayanda berega utumanya amange anemono bunabete gakwenyora ase umuchando bugutwara enaro yokunywa amarua bose amaryo tumikibo maryogo yogo tindi na boigo bunabete gago abera gosuka korua ase okunywa kwa marua ya na boigo kogendera kobanga gako egendere na boigo gwetanga korua ase amangana ya engana bosomogano obugo segeta kigima omogano bokwa ogosemia ase imambi yabono nonyanga naye na boko bagukorwa ase kerengo ekemoika ase kerengo kende korabe gotwara okwegena korabe gokobanga nolia okobanga kwabeire goko na chikinanga tidio kogenda kumenya ase ubugima bonga bunobo sangane ntutira sinchiro mtandao to Facebook Ndizi TV News Digital ensemeria ya YouTube Ndizi TV News na wegotira mtandao to www.ndizitv.net tekiringa koleto mugeni nilinga abega kurwa ogosemye gocha sori abega kurwa amaigelio naje arabe gaokonya anemono asubugima bwao asengencho obugimo botomenyete nebwenrete tobe togo segechana nebwenrete tobe togo konyana nochingana bange babera sasumuru berio bwensa kimambi yabono nochinganda Natasha Mcute autebanga no alime yumuru berio bwensa kya ndochinga Lydia Nyaboka tebanga thanks sana Natasha Mcute korwa kanyimbo nere totola kisi autebanga no ara sumuru berio bwensa kya Sospita Rua korwa atanga kurasi agotoa egetabu gekorukunga ekia Isaiah emerongo etano nene nakyo egetabu tutigire mambi yabono tobe tugosoma na boigo kobanga twabire tugutwara obosemeria na goigo semeria ase imambi ya abono asengenjo lingana linya sai na lio likoba likorwa ogo semeria ase tole ndochinga Ivon Kerubo na kwa tumurubiri wensa kya imambi ya abono ndochinga Teresa Kemunto from Muranga County following and tuned in Eric Osoro hoi gona ndata kwa tumurubiri yo wensa kya imambi ya abono Dolphin Mura watching you live from diaspora with my children, parents, and all friends of Ndizi TV. Na letukuwa tumurubiri wensakia kurua se ensemeria ya diaspora. Hagati ya bangi bani tukuwa tumurubiri wensakia mambia wano. Na yu mwanchumurulia Ndizi TV. Ntoko tigeti isiko Henry Ochoki Daktari. Niko ndani. Autebanga tuned in. Ase umurubiri wensakia imambi ya abono. Ndoche voigo. Omochokoro omakura Philip korwa mukuru kwa njenga no mwanchi wane no baraso murubiri wensa kya Nigeria Kerubo autebanga Fred na Job autebanga tigabatige nyali bakole meremo ngati ngakwiranira amangana twatu kusanganere mambya bono abega kole meremo wikera 2027 ndochinga Dennis Mukaya. Good morning, following from Soko Mjinga Josh Ogech korwa Rio Bara na my wife Siferia pamoja na my na mama Esther Ogachi Jiria Keruba tenga happy Queen's Day hendo chinga nere Nancy Keruba bunchari wa mwanja na tuko tumurubiri nsakia
Mwalimu Thomas Michira watching you live from Nyamaiya, Nyamira County, with my WCW, my wife Fanis Kemunto. Alikuwa night shift. She's a nurse coming home this morning. Ndo chinga omosori susu na kuru Salams Club na tuko tumurubren sakia Dan Ugaro watching live from Kisii County. Thomas Sangara Burkina Faso from Kisii Town iko ndani. Omaturi Vincent Doha Katari adi bumachoga seito na tuko tumurubren sakia ase emambi yabono. Joshua Mbuyatirimba from Nairobi Ruben City niko ndani imeyumuruberio bwensakia with my wife Dorka Korubo na my beloved son Carlton Tirimba. Tobeto kusanga naye amange kulende niko turabeto kogenda ase omochimoko oromoke turabeto kwirana nobe goko genda utumanyinga ngakisabali yawe yabeire anemono maega yuko nacha kwire osukuna kuna chiki nanga norigetie gotiga gotwara enaro ya mariogo yogo tindia kwikira singa kichia bono ikobirukina nabo ikonto betokote makoroki egatichi bichachiao anemono buna kwa bete kwa ringe amatukari ya kwa ligotinda na wikira bono igati kwa ringe bunoriga ndo jinga nigo mesete kegima na kurigiri chibichachi ngatebanga kwa birukurwa ase are atambe ase gumontu muri zitokira na asekretari atambe ndo betokoro chibichachi nabo gusanga na kumanyinga anemono igoro yenjera abera usukura sekerenga ringe wikira ase abeire gagoika tobasa usika tobasa nyigara nkora Turi asekretari egitambe. Ndizi TV Obwansu bw'omugusi Wula butambe kuruwa muchubo songo edukane ye muyuka ekoni ebintu by'ogutumika nyumba by'okoni asiduka okwagachira eby'obulimi n'ebindi ebinge imena isiko yorogonkorwa gusi Owuru Superstores Limited buna bono koni abarinchira ya wholesale bune sukari omuchere amaguta y'ikinyini echumbi amabere chidaipa esabuni n'ebindi ebinge koni abari ikichuma cy'okwagachira amabati emisumari chisimiti chirangi chisengenge chiwilbaro n'ebindi binge nigo bagukubugorya omusigo ekero kwagurire goikabuo asegeka gichinse 24 beka eoda yao ku Rwanda osiasure ensiweta usobatarire imeyo muchubusungo asamagacho AJM Towers Building angena Credit Bank gose Uhuru Complex Building angena Safaricom Customer Care Kisii usuba kirisimi asichinambechi Owuru Superstores Limited, the people's choice, guaranteed lowest prices or your money back. I saw more Ken Owuru Superstores on your levy. Ayumure migiata kurwaro gonkorwa gusi nechisemo chiyetanaine wono nankakiende yonsi talera eduka ya Enokem Agrovet Limited nechinsaye chaye bwenyorera mariogo yugusyalire bimeri mugondo amoyo chimbusuro endagira yetugo embego yetugo amariogo yugo itekenyambi mugondo chi supplement chetugo ebichuchu byogotuga na yandamange naobare imeyumu chobosongo asamagacho Akenyoro Farmers Cooperative Plaza angena Market Plaza Oro Sagironde Nigorule opposite Shell Petrol Station formerly Falcon Petrol Station Naboigo Oro Sagironde Nigorule Semo ya Jogo angene skuru yobroso ya Jogo Primary Naboigo okoba kirisimi iliko manyamange Enokem Agrovet Limited, growing healthier future one harvest at a time. Welcome to Luther Park International School. We have started. Luther Park International School ni skuru yechinse chamaiko iyo yachagitwe ne University ya Cambridge aseregwe tanya chinse emyemo na 50 nemo amasomaye nigakotiri umwana na komwali bagaligiye likwirwanira asiti sector ao imeyense niko babwate birasiye uchagira kirija
year 1 gwika year 4 asababu ate bintu byogosomera bisaine unabono chikompyuta echo chikuru masomo yekerero na mwigo mbabwate laboratory yekerero yani science laboratory niko babwate birugo byo gwikaransa bisaine byabarokiwa ba year 2 gwika year 4 mbabwate bintu byo kubugyo muziki unabono guitar, drum sets, keyboard, egatie binde nikubabwate asagaya asabana bakoragirira nabwo nabalimu umwana wosoma ase skuru ye natwarubuya wikwibwatanya ase chigosoli unabono skating wako pali wako mupira bw'amaguru wika karate mbabwate stadium mwenene asabana bakogosolya chigosoli naboigo gusire byego byabana ale nayo umwana gunigare bwatanya munebirabo unabono kiriya drama na music kiriya debate club journalism scouts egatie binde nigo baguchaka kwarigania abana guchakira emyaka ibere amaliganyo yani admission nigo egenderete nigo bagutuka asebara ya Kisumu Migori Junction hamwe n'Nyagitari ya Busungo wigo nabo kubonyera gwitras kinamba cyabo inoti 32 cyanda eyemo 32 cyanda inye 32 wose inoti 32 2 3 eyemo 2 5 At Luka Park International School, we don't just have teachers, but facilitators of education who are highly competent and very qualified. No mwana w'icyanga cya mitumba kira cy'abana amuna bantabanere na nigo tagitego kinyorageka kyange bono Mama Tefi Mitumba Bells nigo akorobeire sabari ntambe asago kirete iregeseri na munwa Mama Tefi Mitumba egotogotoka se Imperial Building igero opposite St Jude na ende RB and Family Bank. Mama Tefi ntubwate bintu mbalimbali bya mitumba unabono cyanga cy'abana ntubwate ci household ntubwate ci wood ntubwate ci jacket ntubwate towels. We have all types of products cia mitumba baka ntubwate bikoro tubone gantu introduce bikoro na some slippers crocs igo toko barangeli munyara ko mugoja sama Mama Tefi Mitumba munyara ko mukwenyorera emisigo ya Canada grade 1 kare wachire Mama Tefi Mitumba ntubwate obosemia ntuwanetia baligereri bali siko bali batete guchaka biashara bachicha sama Mama Tefi Mitumba elinde banyare ko bakonyora oboseminga nakiba wanete bachaka biashara bya mitumba inki batakire bakore ko bwate chiri busta na 500 sama Mama Tefi Mitumba kwanyorere karoboto kere number 1 elindo nyare ko bagokwenda na karoki kenyare ko bagego gokonya atarere imeyumu cy'obusongo ase nyombere ya Imperial eyo chirigeraneti amune nyumba ya St Jude ground floor room number 1 na number 2 akesi mina kubeka eoda ya olero Mama Tefi Mitumba Bells abiro kama Mama Tefi Mitumba Bells aido bag maber at a low price bada wewe welcome Uchakia gose kogenderea obonchore bwa mitumba inchumwa Mama Tefi Mitumba Bells. Kisii Impact Institute of Science and Technology ni chuo ambacho kimeidhinishwa na Wizara ya Elimu kupeana kozi mbalimbali. Katika sehemu ya kuwezesha vijana wanatoa kozi kama vile hairdressing and beauty therapy, electrical installation, plumbing and pipe fitting, motor vehicle mechanics, fashion and design na kozi nyinginezo. Pia wanatoa mafunzo ya wanahabari kama vile journalism and mass communication, video shooting and video production, audio production na zinginezo. Wanazo kozi ambazo zinatahiniwa na Kenya National Examination Council NEC na ni kama zifuatazo: Secretarial Studies, Information Communication Technology, Social Work and Community Development miongoni mwa nyinginezo. Pia wanazo kozi zinazochukua muda mfupi kama Computer Packages, Cake Making, Music Production na zingine. Wako na intake kwa kila mwezi. Wanapatikana mjini Kisii katika jengo la Twin Towers ghorofa ya kwanza. Unaweza wasiliana nao kwa kuwapigia simu kwa nambari 0705773142 au 0784663693.
Pia unaweza wapata katika mitandao ya kijamii Facebook au Twitter, Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ni chuo ambacho kinakudhamini. Welcome to Kisii Impact Institute of Science and Technology. Ine ayeno mu Kenya utagite gutara gosoma gosigo kore mirimo chinse chesiko buna Canada, USA, Australia, New Zealand, France, UK, Germany, Saudi Arabia, Oman gatiye chinse chinde chinyinge bono Proper Education Link Limited na riori chiburi yao. Tunashughulika na issue ya moja ni visa ya kutembea. Kama mtu unahitaji kwenda kutembea nchi za nje, kwa mfano Canada, US, tutakusaidia kuapply visa yako na uweze kupata kwa wakati inaofaa. Ya pili, kama mtu unataka kuenda kufanya kazi sehemu za nje, kwa mfano unataka kwenda kufanya kazi Dubai, Qatar, tutakusaidia kwenye kuapply visa yako na uweze kufanikiwa kwa hilo. Ya tatu, ukihitaji kwenda kusoma, first thing ni ya kwamba lazima uwe na visa, study visa. Hiyo study visa tutakusaidia kuapply hiyo study visa ili uweze kupata visa yako kwa wakati. Nigo tokurwa obukoreri buna visa application, education consultancy, immigration assistance, career guidance, pre-departure information. Umekaribisha kwa ofisi yetu ambapo tunapatikana Kisii Town in Twin Towers 50 floor building room 507, na ukiwa Nairobi unatupata maeneo ya Tumaini House opposite Kencom 50 floor room 5G. Asamange twakire simi ase namba enoti isano na ibire inya isano enoti isato eye mwenye isano nemo isano na ibire gose oturikireri uko ase email yaito ya info@properedulink.com. Welcome to Proper Education Link. Ndizi TV ubwansu bw'omuguzi. Omonchumulilia ondiziti mkwani bene ase entunda yende ime yomoroverio wensakia imambi jabono astonde togusanga nere Mr. Ben Majanda oyo obeire gagwetera amange ase obogima bwaye obeire gagusanga naintwe amange anene mono bunabete gakwenyora ase enaro elia yobotumeki bwamalyogo yobotindia ase obogima bwaye bwabete bugusaleka kigima akabanga nonyanga gako baga gusiria enkeri bose enkaya yentangani ekabanga gegusaleka naboigo nonyanga nemeremo aligeti gokora nigo etabete wikirana buna ya bwendete ase obugima bwaye bwabete bokoba obugima bole obokongu kegima obere gagotumania amange askulende omo producer ne onyekale tayari nabe gakoborokia anemono na kyobugima bwaye bwalenge anemono lidia alenge ase enaro elia ase enaro elia ya yobotumeki bwama lyogo alia yogo tindi asabeta gotwara chinga kichire chinkongu kegima mwantu murele ondiziti bunorochi ase bichao onabo nabalenge igo ase lilia lenge ase enare yo yamalyogo yogo tindi kereko mulilia bunara ase studio nabo kulilia ase biche yuni wakoranga no monto olenge ase are kongu kegima asaba otumania amange kegima unobo imabwa bwabete bogosaleka kegima kolende niga bete konyora abantu babete bagotaranere abantu babete bakumusira ase obogima bwaye buno ndetkora ase screen ya boigo
mtobe to kumanyia buno bugima bwaje bwabete bogonchereria kubwate kananga nelinga abete gakwiriga tambokero kiabene asokwene kinga obeire gago onchereria asora bokuriria screen yao buno bwabete bogonchereria kinga gichiri abete kwiriga tambokero tebanga nimbe gingo chenche obugima bwane imbe gingo tiga amanganaya yogotumeki bwa mariogo yogo tindia igone ngento to semeri na kumanyinge mambia bono nga noenaye naboko ba gogonchereria onye gokoba nga kwabeire gokwirige tambokero kyabene yote banga nimbe gingo tiga obotumeki obo mariogo yogo tindia tumanyango nimaetenga ekero kwabete gokwirige tambokerieke ugimambo bete koba obugororo tumanyango michando kiebo se challenges kisi kwa beto gweterana mono kwa beto kire tambokero kyote banga na birengo tiga obutumiki kwa malego tino sini na irige tambokero go chaka gotiga obutumiki malego gotindia challenges njele ngo chinyinge for example muna nago tebi gutumika na linge sigara gotige sigara 31+1 so sometimes ina kwa nyorango ikana tebanga tihansi be rioka mambi njentige because of that eq keri sigari bwate kereke nene I remember even ngotaro butuko buge makoriki sigara ngogenda nate bwichinse chinto ko ikore chinsa butuko saa 6 saa 7 huetana nesingi eq igobono eq kelinkia pardon kia nsumbuete eq kia maru pardon kia nsumbuete and then noro chabasani pado no bale to go avoid bali mole na barabu kia gran konyo bale abande mbalo be family so inkanyara bono koleta basani abaiya bali batali konyo abantu na babo Dominic Bosire they came in Dominic Obadia I have friends who are US like Rod Hutchins, like Kathy, like Anne, Almaro, and gas screen yari. So, abana abantu baliba bugate yani bakuganeria maya. Akara bachamu bakanya kondeta ange birengeli konsemia na inje ngachaka kolia laisinga kumbe asenda nabe tigansuke. So ngatebanga onye kirenga esigare nerera ngitekera natigire tigengite I think nonge gwete liri yani nka make decision nga ingo tige rori tigengite tiganyitige nganyetiga ngatiga ngora ngachange environment kurwa saba sane bali bakonyo kurwa saba sane bali bako sibe sigara so nganyora abasani mde na barabu na bako ngamachi munaya na bako nge soda na bako nge chai inkanya konara nganyona jagire gutwaro ubuyibuana ubungao ikintu yajagire koirana ngachaka wanje kintu kiane keya so igan support inkatiga binde byonse paka bono wikira all right ere buja kigima kurende ko batebanga lidio monta ko ba gago chaka gutiga obutumiki bwa Mario gaya ngutwara tuli ebintu bete sokugania nkoro gogocha kugani nkoro kuri kwaga twali usekorunga cravings yes ngaki kwari go dina mangana buna cravings for example ya chire ekiure yesigara liye environment yesigara tayo completely liye environment ya marua tayo completely onya go locate kuru asomenyete locate gendo menya no musanio ole bwe kanisa menyo elinde oru ase environment yeli because na ekere craving kiligia jire onya ole sigare still onya kwa make a decision gego force onya ole kwa wasibire because amanyinga o still na maitenge sigara ngakiere ngakiekongira amarunga kiakongira so in most cases you can support the environment friends bali baranga naye na ebintu biri okora inganyona jagire ko engage ebintu biri constructive like now ko wakama toboli
kokori bintu biri biko benefit family it can support a decision ina megeti yes alright ere buja kigima kurende riri kwabete gukobanga kwabire guchaka gutigani matenga ne bitambukire binge kwabete gukuira anemono guikira ase kwabire gogo ikira ntubwata abantu balia babire bagotwara inaro yobutumiki bwa mariogo yogotindi kurende nga mbaligeti gotiga mbose mkyo barabe ko imambia bano onya umuntu ikire ekigwanga gotebanga egenteke narore nekebe litangani abe honest yani abo mwege no guchia sale egento keria kwana ebenga nero ikwanera so kuruabwa mako take an action action yako take ne ringa aligi umuntu omosemia amugaidia mutenga ki enjire bono nyo gwakorire iga enjire obwena takobaneya na bakwenda nona sumo pastor yange umulisi orange muntu maybe gosore konywa maru otigire amwe egaidere ngaki akominjori guru asomo tagowe because omeke decision nande still no terinali kingori giri bado njikobwatete yes so alikyo muntu ramo komo basemi uya aligi abasani bali bamuganiretie maya elinde bamoe na kya kumufukuru step yego cyaseyende yeah alright ukurwa sense meyo ndubwate nsemo yenda abantu bacha baragenda baba bakurwaligwa bose baraba bakurigereriwa asitukuruka nka rehabilitation obuyamburo byobo bumuntu kogenda rehabilitation ande nke kwango kiko muntu arabwa wikira aboteba ngabona asikire wewe gatumire rehab mbare bakwenda rehab akoira akwenda omanyene for example in my case a friend now that you could Dominic na mukiere tenje bweko munyino tayongirete kono mwanzu mureli ondize tibichi bicho ndata korra asimambi yabono njiri cyare korokia anemono na abete bunubu mubwaye bwabere bogonchiria asi chinga kichabono noro chinga obera kotnyora abasani abajya abasani baenderete komokonya ase obogima bwaye ibune certificate na abere korane yakialenge ne na chetenga train muna a life coach yeah alright ndo chenga basongo mbare galia nobe utumanya gutia asinga kicyabosyo anemono igoro yenchera mwende tukobokora rehab kwara ukwanera anemono ayikwa beto kuira enje na chete we komanya nga Dominic na make a decision njira kiora guide tokaba friends actually untreated muna muno muruire aganduri tumnendo yaye tubaikaransaga so miaka nge time cyane gonso migoja ngabwate program yonsipi ngaruo so mbaro konyora nabo ekonyarekana oiru because bono ekere gwasoira maru ole powerless yani tubwati nguruchinde yani wasinyiru kwe manager komanyene bono mbare bara irwe ase facility mneyo iriya kire matone environment ya changire abantu akomero na abantu abangao maruta iyo ali ngurubale ki program nero ingia sana pono liriba konya ko guidewa muna konya ko guide ngo charange and then umuntu lyo kire mono mario konale bako eu a levelize kiwango keri pono we konya umuntu okonyekire so nakina tenga mbare okonyora umuntu adisaidiri agende ande mbare oyere gakiere osinyirupi na babwena tara iru asai nona 10 days na bakonyora ororire oyigukira maiso na bagokonyeka yeah alright ere uja tumanyango maiga ase wikire bono kwabere gogo ekonya na gwetore kurwa sumu chando guse mbono endrete konya gwetoria boniga yani thing ko imagine go seno molevi na link because now I have a new outlook ekerengo nyoro mono muna one thing na yo libo naro just chivija akikwa chenjiga I feel proud and then amaruwa yekere nanye tikete ose binde beke na bitikete indeno mogoke kiagera konyembira ang affect imanya kubitiga because we are going affect go sene liver yana ya elire go sene kidney kiana kia elire kanga still na bongo teba no na atigire still nimbwate mocha
bone na bitigete at the right time kinde buya so tindochi at any point none nkaranga ni mbeke mono yeah. Alright, umanyango ng'aki obwima bwa beire bogonchiriria maega yo kwiriga chambo kero tebanga na tigire obutumiki bwa mariogo yo gutinde na make friends na make friends kuru almost kerense yense nimbata basani kuru US abande ba ndebiri natin ne ki program cyao ngocha bale na ba host mwana tuagenda twakora ki project ki family like ngo enda twa rosia mache ndira konyora umuntaru mutaka pia tegete nyomba nyomba na tukogaje nyombere simba ya mabati no twanyoma na bakonyora abana mbara bakonyora bali school boniga abaiseke bado bagutumeka ki mattress bado bagutumeka ebichanjabe ase mangana periods yao so na bago chatwaga resources ne kwalige libiche ya mabu narenga se machine nkotema ninjwe ko manyana na rosi bindebi naenda na identify abana bali okonyora at least ya maite ngoyo ta konyora 60 or say 50 pop chuko legende twaba ebintu bibire reusable so na make friends na nimechiendeleza naona ase kifamily nimechiendeleza kivyangu mimi mwenyewe family na community yes. Alright, ere buya kima tumanyango asinga kichiabono nchira kieye ogendrete na ye kobagukuru gusire guchiasi abantu bande anemono asukurwa like na muna na tebi abantu kero muntu natagitogo konyi kero muntu ese natagitogo konyi lakini mbaro mono konyora batagitogo konyi kubwa abande so for example job kianganjiro konyora obwatara kinyo tanya kubeka kusikwa bekire obateba ya icho no kiangeire osechi eki tingo kibeka linde kianga kiro isoko kireta ondalete kinde ntobwata abantu abataka ntobwata abantu abana bali kiyobaneje ntobwata abantu bali kiri apo batamanyitinga nki kobole yanga so giving back which is a community lazima ngotu ale kibesa okochakira na kiri obwata na bora aenda none ri apo okonya no gosibi none nyombe eri yokaiga you have given back to that society so again don't go encourage abantu tiba tutume kikerito bwate okonyo yo minole next so through friends na bongo na identify lego sene need na share abantu muna Dominic Padia no muntu bwate network erenene na motebi mwana nara otakete school fees ngakitoko mokonya twa beke post kwanyoro muntu naro ubwato moyo bwo bakonya kwanyoro mwana yo akana school fees kwanyoro gusino muntu agakirwe nyumba kwanyoro muntu usina maje twarosiriye kenyoro igonga twakonyere kenyoleke eyo. Alright, ere buya kigma ekero muntu akobaga konyoranga obira swase inaro yobutumiki bwa mariogo yogotindia konyararenga nkonenge ntware ase enkeli nkobare gago chaywa bono gendikya bakoranga umuntu bega gwecha abantu atakumruka morebiori abantu baza kumuruka marieta atali amayanga konyoranga bono umuntu obera gwechaya aboigo umusani oyo bono bagakabamaro singenjukira umuntu obe kumuja kolinde nchira kieye enkana abasani barakonyo umuntu buno yeri ni gutiga enare job muntu tayo to kwanga murumino muntu tayo orange mwana oye egenda kwanga negento kilia kuli so for example my side yane I remember there is a time na ajete komera na mama town kisi na rwete to komera na akange fair agande yali ne gali ogende esinginje state na lenge na wasani baye mbara ngono mwana oye kwarende so a family lidiolo molevi a family okonyerera muno mubisa wogotiga kwabo musani uja se family ngego rusoko bara muno mubisa okay obo bisa boli ni liba gotenga gaki otali wanjuti
utari wanja mapema utari wanja utige ibintu byokori bono aisinge njole nse yawo kwaranga abantaba mbantakirite maya yani kila litu kubanya kungumane banya kungumane but in the real sense nabantu batete okonya yes right okay igo erebuya kigima astobuska asense moyende ntobwate ensemo elia yechikanisa ndobwate ebinyora sabantu bakurwa nchira kikira bicyo konya abantu bunaba ane mono bande dotero muchando yo bugutwali naro yamarwa yo gotindia abose ebinywego abinebyo iga bona it's all about giving back to the society abantu abange mono bakonyu bako tumeke amaliyo munaya mbatageti kuigwa mwana ikanisa so as mune kanisa wase muno muntu lyo tokoroke well wisher abo musani abe kanisa abe ondebwense abe organization and yons tema goika na abantu abange bateme ko borokyo ubwanjeni bateme kubakwanira pray your part na bakonya umuntu oyo sense yakire onya umuntu kire kanisa onya umuntu oyo oimanyire nga eraningo ne sababu nyasa mutongerete nereri igonga tigatubanje abantu ababalebi abana ababalebi n'abana baito n'ekindu bukeito igonga tigatubanje tubaletamo bayimanye nga barabimbarabo ando chingali nani enengo enengo yobo kima represented from Ikobe village Mwasiore sublocational tune down positive negative banga tanga basomi moroberi wensaki ando chinganya mwaya mijogo Julius na kwatu moroberi wensaki ase imambi yabono igatia bangi bana tugwatia ase imambi yabono mwanchumo Lendiz TV tomebirengeli byao to mama bolyo ao asante tukumurikira anemono enchira muntu arabe gagotiga abose gakobanga obeire gakorwa ase ensemeria yobotumiki wa mariogo yogo tindia naboigo enchira yokwena kinga obeire gakugenderia asubugima bwae tubwate sinjiro mutandao ito Facebook Ndizi TV News Digital, YouTube Ndizi TV News, atrasa mutandao ito www.ndizitv.net ase mambi yabono aikwa watebanga anene mono ingana yabete ege koba gikuriranga kwa biroso asigotwara inaro yobotumiki wa mariogo yogo tindi kubwatekananga nase gwakineretigwa amarwale kwengwa kulinda sebono maerua tali kwengwa ndobwate abayiboli bagocha na marwa nka babwate fridge gita kubeka marwa mwana nkunya komenale nkunya noeneke kom ekefunekero maeta konyoranga mwana umusini karo chingo iso nyule eliko amatenga genda eni ebikombe byosegerasi okungunda chaka ngora tima tinganchira kieye abayiboli barabe bako enekinga nkulinda barabana babo bose bagotwara ubuyiboli ubya kwene kinga ngotanga barabana bweso ya asamarwa yogotinde litangani njirete yoraga mbere umwana wa matainga tigamoro karo jogokonyi kera ko golinga ngiago nganeri eraga konyugo igonche ekereke basende erege kabekia moiboli era nanto mwana oye narocha maruna muchandire ndakiata tetio mwana era chikwechora yes bone kare ko aikere ngakumnei titekerie gento mneki akereta nyumba tigaonyaga onye ya betereri ngera na anywe tiganywe asa kunywera lakini taringa areta nyumba sabana because umwana oyo nera ngoga ni ara test igende kitato mabakuri nabu no addiction yego chakera yes all right ensema neno chinga Rose Ombongi kurwa Narok ni Rose kutoka Narok niko tunde ndani na boigo Dominic Bosire azubwatia ase imambi yabono igatia bali bande tubwatia ase imambi yabono kana tuganda tutwara engambo na boigo inchira yokwene kinga twabeire togo konya na boigo kobatokoreta amonchiri na boigo sira monchumurilia Ndizi TV imambi ya abono kurinde ekaroko bagukuriria obugima bwao asenale kwa rure enda asenale kwa bere ogo ikachinga kichabono kurinde batebanga tebwenderetinga abantu babako babakuirana nabo se kuri great kurinde nga ekaro kuriringa wetera sobo tumiki wa marwaya
mbinto kiebi bia bete bigukuri na so mabwa otebanga tango bono igana ikira sigete igatango bono go ngwane bole chiragane regulating inchire chigo automatic because litanga ningo nyarole nga kwa wasted a lot of time and money but now for me yes nabo correct lakini bono ubuyambo linga ki egende ke nagetigete kinde healthy kinde buya kikonya getaransa lyo muberone so with that iyo pride imenifanya ngokora egento no enyanda mwa karorende korikawa engakieria asirete so okonyora bono bugate no nyana ngaki ngokora nyore chibintu getenkore ABCD to recover chibese kiri kwale gotumeka so for me asaba ni ko regret mono because mbiyande nimeendelea kurui step ya mago cheyende igo ngwakira nyasaye mbiya mono because of that alright ere bujaki matuska bosio ntobwate ebintu mbira abantu bako bakorengereri ane mono igoro yechi addiction bunechi bitali ebyake ntukuruka myths and misconceptions njire chicho rabe gututera ale mambya bono Ostoko chakera ane mono amando otebanga amaruwa ni garasoriro ito bintu bune binga kyora kwanira ngana bune as much as ya arasoriro ito orero na individual so umuntu atakeira irigerio bwe mabwa yero mayana na vera atoke sokoro ya ngonyo alenge ara arigerio konso buli obuge mabwa sokoro ya ngakibwa alenge obuge mabwa tatu mino yole konyunga kibwa alenge toko ganio bobuge ma umuntu ndalenge borobobe so ai eregwe komanya na irigerere na nda manya ngaki ngayimpwene tegoika ngayim esabari yana ngayegoji kurwa buna libona go change lakini otenga no roreri igo still ororeri orukwete igo nga na abana baona orobacha gotenga no roreri generation iyi no ya elder you can change kurwa bwa sore nabo go change ororeri kurwa bwa sote nina aba bande baro baranyorire amakwa yabo abunya kore kuchakera go chimotu generation ya bengia yes alright ere buja kigima korende ekaro munta ko baga kwirige chambo kiro keliage utiga obutumiki wa marwa ngocha naranga egetange kenene nabasani abasani watabiri ngote to chenje abasani kulinda abasani mbali bakunya ukurigiti maite kyuko koradiri ngane yo kuriguna abasama abasani banaletenga kiaragire chinsa 10 maita abasani mbara konyoranga no enekero lemero batete kumanya kyukete merebo kulinde bune koraga ijuma chinsa 10 chamara baba nalwa gwakirezi ngayole keke ngayo gotoka nchwanga tora akagendo geito ono tima thank you diri na abasandi unankyo kuradina baro kyageranga gwatigire kolene baro na bataite obusani buli bwao ogenda umusani okorangeri mukigo siba oitari musani o aro umusani bwikibesa kiyaho yo bakobe very careful abasani munabu ba avoid completely onya no kumuploki oyo kuchigo kugorera rende nago tengoyo kuchigo kugorera oyo korangiri ito chikomugorera gosaji gokugorera wingo gusiriale mu block immediately abasani mbaro ta avoid like now bali be family twale discipline ato mustari ogo batainga ekikaro kionyo kwa advice igore yeke nkongonya kera lakini ekengana uchigo stio bolevi no eras mutual stand eras mutual self discipline so abasani bali utali ko nyare kwa avoid draw a line bali yo ora nyare kwa avoid no go chenche line tena kubuli ne bwendrete kero monta abera gotigabe ga kotebye basani baenga kururera natigire yes there's power in speaking no ne karo gukwana no nyasaye gwe komenya ngote abale ngumuntu nare sincere no guchio bongo kero gukwana igento geko endobo so nabuko batebi umuntu tago cyo jako omo mutenga ya bona amalio gonkonyu
tiga uchongore next week motebi egente kana consider na tebire nkungira kerbobe tindi konyo nainde wabantu mbara konyora attendance nga utigira marunga tigagenda sepanga ikaranse anywe soda kolina kukwira na marunande igo mind places ikiriyo kogenda mind friends baliyo ko bana barabu mind ebintu biriyo gukora nkubwatikana bire no bole bigose ne mangana maronge yes alright ere bujakima kurende ayendo chinga kwatebanga kwara ire tuikanisa nga kikanisa rara gokonya tane mono asogweta nkurwa sama ase esabali yawo yogotigia enareye yogotumekibo marwa yogotinde yes kanisa ne ningao ya jamii nikio ya jamii amangana ali babasomi na mangana amaronge kanisa mbali wa advocate o mangana aramabe so ekanisa nerera konyo muntu osinya sai ulio totongete nerora gokonya igo kirigento kionsipi asigego stop nasinya sai yeah alright se abali baitu bandizi TV imambi yabono nabera tokinga narora nyorenga obwate enareye nganitio bego kuona nere bene ase mambi yabono umuntu obera ochandika ni nareye ose ondo bwato muamatoye obwato muanjioye matabo kumwe wocha bwacha abantu bali toris kuntumaitia ayagendra ta senkeli umongi abangina nabo bachandite mono kubwate kananga niga bwate konyoronga umwanchi obwate naro yogotinda yokunywa marura kini balemera tinkira bwo kubate yimambi aba that lose hope oyokonyu no mwano no mwanchio nendugu yao bakwanire onyage konyalekana ligio muntu professional acha bakwane kera bona ero barabo banaranire na mote yakora tigante bieke kere and then aligi abantu bali baeteira mangana munaye kero muntu akomotebi nkorora sense oranga onya ya penetia soyo na njengise gotema nabo kerangonya igo tigato bakwanire abantu anaba minto asubu ororo na asubu anjani nabo konyoro umuntu chenjire tare yeah alright ere buyake gima ase chinse mu chichikuru singe nchoko nyoranga kero mwana abere ochagotinda muntu mutangani kumanya ase skuru lino mwalimu ngira beko basemia ne mono njira bara bakonya banaba atabanda ocha kubaite biranya lyoka batali bari kora ligilinga inkieko garanga umwano ngira basemia bible na okay abalimu litangani mambya bana onye umwano go tutakira nda tukwanira abalimu nabo igo abayibuli onye umwalimu onyore ngumwana naro gutinda ingia bana takole no mwibuli onyore umwana oye kera mwirete skulu tale gutinda lakini bono chakira kunywa maru ngira bako basemia mambya litangani umwalimu oyo abalimu nabo konyora bali na abana mono nkonyora uri bamayire tabi mono kubugana na abayibuli because kire onye na boarding mwalimu onero no mwana lioka so kero mwana achakire etabi muneyo etakero mwalimu amanyenga background yo mwana omepinga kire abego to kamaru na leso gakonyora mepi maruta leso achakire school on ake handle within a school maybe because na abana abasani bae akwanera umwana oyo abanyage konyalekana uniform umuyiboli litangana ara akwanera umwana kurwabwa maya akwanera umuyiboli kigera na baraterio umuyiboli yage echo umwana bono babe umwana obeire ngabi umuyiboli kurwaga kumumye kurwa mwalimu kumumye kurwa konyora umwana oyo moko mukonya bono uso utigire none school igo bamoletange aini akaraga ambire no umwana oyo nyeta gucenjera lya kweni borufu musa umuyiboli nabo konyara wakonyera umwana eto konya no umuyiboli umwana ochakire tabi litangani nae ligiriringa ase family amaru anaro nkikegera to umwana yagachaka onya ne group mukwanera umwana oyo onya ne skuru achiete aendabe advice ligoro yabosani akonyara okonyekere yeah alright ere buya kigma nkiora gosemia serikali bosorabe ogosaba ko ucha serikali nkoro kyoko anemono ase okurwania kwa maruaya
oso ogokonya abantu kurwa ase naro abantu maro babero twali naro annemono iyo botumiki wa maro. In most cases, and to be very sincere, mono abantu na oscaring go facilitate wale egente kogenda because akonya rochire go sena sama ro kwangu wewe besa osoko tiga abantu bali bagenda toko one is serikali yao twale stand batebe nga amaru kinyoleke ntutagete like for example as a location inguru ko machengo location asta yo maruga kwangu lakini no abalebi bara abange bakwenda bambuka bakunywe location yerengao so administration babeke mikakati batenga onya na amaruaya asire completely na bego toka bakonyira lakini taringa ogenda wewe besa utigo abantu baenda kunywa maruku no boite community. Yes. All right. Tujukura ingambo ito imambi yabono akerengel kya kya mwali uchaso mulili ondizi TV nkerekeke. Again tonda encourage toligereti oso tegerete abalebi na baito abalebi ne chindugo cheito abalebi na bagaka baito talibanto babe nabo montago change onde wense na bago change onya mwaligereri chibicha munana alenge na bono na okore difference nero igo it's negento umuntu ko yemanya ngere ningo abantu abaito tigato bakwandira so boro no bwanjani abakonyora umuntu obeiro umuntu umya. Yeah. All right. Ere mona suikirana Asia Studio Ndezi TV. Imaitenga kwa beire go semia abange kwa bero ko ruomugano orabe go konya abange na mono bali bugatu umuchando ulia bugutwara enaro yogotumikiwa muriogo yogotindi. Mwanchumuria Ndezi TV niko twabetu gusanga nere Mr. Ben Majanda oyo obeire egago etera amanga subuge mabwaye anemono obeire egago gako bagagwetoria kurwa somo chando bwenaro ya maliogo yogotindi obera kurunga kiwe mabwaye bwabete bugusaleka kurwa renge kurwa bete autwara enareye naboigo kwaniresa bali gwikira singo kichabono ande tukurugo segeta naboigo obosemia guchia asabanto igoro yenchira barabe bagwetanga kurwa asugutumeki kwa maliogo yogotindi naboigo enchira umuntu arabe gakwegendereria ase obugima bwaye ithera nikoro kwa job maangi no bakoneka chibiche chiboigo na maliogo gawekirire ase enchira yogo ikenere Abigail Nyancha mantari kumweba Frida Kirubo ito tukubwatirana nere kurwa simambia lenge ntambe asikolende abagakongali bagali abene gosanga no mugeno ito ase imambia ya abono kirali tukolia ankyo nabaganire buliria obujemia Ndezi TV nabo obwansu bumugusi tobasa usuka tobasa konyegera. Ndezi TV obwansu bw'omugusi. Kwikira bono ayebuna omwagachi kwamanyira eduka okugenda kujya ebintu byose biri gukorera emirimo yawo. Osmo Traders Limited nigo babwate chitali chokwaranse ase nyumba yawo nabo igokubeka senyasi bune babu egikoni living room nabo igo echikobe kwesiko babwate sanitary wares buna chising chibakuri chete cho chonsi showers towel holders soap dishes racks
mirrors na hand basins. Chirangi chonsi chiria chikuburukanibwa ne computer na boigo chiri spray paint no chire mbabwete chipboard buna chips and boards, MDF boards na chip boards. Hebinto au bio